Story time de cuando un cliente nos trae un equipo de la marca HP Omen, como se puede observar, y nos comenta que porque su equipo se siente caliente, se reinicia, se apaga, le da pantallazos azules o se le llega a apagar. Bueno, si ese es tu caso, visítanos, que será un gusto atenderte. Vamos a indicarte las opciones de servicios que se pueden realizar, cambiar, configurar o modificar piezas que llegas a requerir. De hecho, podemos escuchar los ventiladores. Y pues, después de hacer una consulta de valoración y poder empezar a abrir el equipo, como se pueden observar, y bueno, pues se le estaría indicando ya lo que requiere al cliente para que de esa manera pues deje de tener un equipo de alta gama con un disco pues sencillo o que no le da mucha batalla, pueda tener las posibilidades de tener disco rápido o ultra rápido. We are Laptop Plus, expert specialists on computer. Don't hesitate to call to us for help. It will be nice attend your request by call, message, or you can visit us. And to the story. Hasta aquí este pequeño story time. Síguenos, follow us. See you later. Hasta la próxima. Nos despedimos. Bye bye.